Arju-ik tha manghumeme abirta. Bokajan Municipal Board keparlo Alubari hithi iruipet ahithi mate weekly market ahem along kulat kebiji adim kulat bibesi angtan pen kevang kebe keche aso atum ahem asonsi nangmandet. Ahok lo isi ahavar kachingthur lapen chojor cholang avarsai joike nangji pura Bokajan Municipal Board keparlo Alubari hithi iruipen ahithi mate weekly market ahem kimponlo. Ta nonke labangso ahithi along kulat kebiji kalisi angtan pen kevang kebe keche aso atum ahem asonsi nangmandetlo. Lasi labangso aputhak arjulongsi Bokajan District KATSSA amephu Boson Ingti lapen ari asangho atum langdam charisi aron re pen kedothip abangphu aphan pachetrek toilo. Isi kemanghumeme alam abangke kosonsi ladak kevang longpoplo. Lapen kosonsi angthin kachepathe pen hithi kulat kebiji ahem along le ahem arit kacheselam longloklo. Lasonsi adung are kedo atum pen nangkethandun atengke non chiklo ejon aphi pulotangte bang 102 bak doji pusi pherangke atum karjo ahut nangthandun. Laso ateng pulotangte komatne methang jongjong ale aphan lahei kebe keche atum aphan kerai abangphu dokok ma puta matha memelo pusi hadak adung kedo arat atum pen lamthe chepaklangpon. অৰ্ডাৰটো দিয়া নাই, মাছ বিক্ৰী কৰি থাকে, ৰাতিতে মাছ থাকে। কিমান দিন হৈছে ইয়াত থকা? 3 চাল ওপৰ হ'ব। ইয়াত কিবা মানুহ থকা ঘৰ নে ইয়াত কিবা বজাৰ ঘৰ? এইটো বজাৰ ঘৰ দিছিলে, বজাৰ অপেনিং দিয়া নাই না। বনাই কিনে অপেনিং দিয়া নাই, এতিয়া মই তাতে মাছটো তাতে বিক্ৰী কৰি আছে ৰাস্তাৰ কিনাৰত। আৰু দিন ৰাত ইয়াত থাকিবলৈ কোনে অৰ্ডাৰ দিছে? মাছ বিক্ৰী কৰতা বুলিকে ইয়াত আমাৰ এটা আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত? আচল ঘৰটো ক'ত? এইটো plyboard, plyboard. Plyboard. আপোনাৰ ভোটাৰ আইডি আছে? আছে, দেখাই দিব। আধাৰ কাৰ্ড আছে? এতিয়া দেখাই দিয়ক। এতিয়া লগে নাই, ঘৰতে আছে। কিবা ট্ৰেডিং লাইচেন্স আছে নেকি? মাছি লগা লাইচেন্স আছে। লৈ দিবি হা। ঠিক আছে। ৰাতি হ'লেতো আপোনাৰ কমচে কম 50,000, আৰু যদি আৰু 1 মাহ, 2 মাহ পিছত কমচে কম 100-200 মানুহ হৈ যাব। আৰু এইবিলাক মানুহ পাৰ হৈ যায়। এইটো ইউপি, বিহাৰ, ৰাজস্থান আছে। ইয়াতো ঘৰতো নাই? নাই, ইয়াৰ ঘৰ নাই। বিজনেছ কৰি আছে নেকি? চব বিজনেছ। ইয়াত বজাৰ কমিটি মানুহকেইটা একো কোৱা নাই নেকি? নাই, একো নকয়। একো নকয়? নাই, একো নকয়। অহা নাই নেকি বজাৰ কমিটি মানুহ? বজাৰ কমিটি আহে, কিন্তু এইবিলাক চাই যায়, গুচি যায়। বজাৰ কমিটি গুডন আৰু আপোনাৰ শ্যামল পাল। থাকাতো কমচে কম 2 বছৰ হৈ গ'ল ইয়াত। To neli pudam kangtung lahelo, dak Bokajan along, dak railway station pen parchot ladak bazar la, Langok bazar lo, lapen dak Children Park adung, un hejong dak ingpu pon pelang pu dak bazar ahem kekim tang do. Laso ahem along netum ketheklong dam ningkan hini an bak dolo pu non netum aphan dak nangkethan un, dak local atum nangkethan un, dak Bihar pen kevang, UP pen kevang, dak karbar nangkeklem, dak business nangkeklem amen pen dak nangkedo. Laso ahem along lo ho, nanglitum langpon theklongji, laso ahem along lo. Ajo lote dak bang 200, bang 300 an dak la musri chingkrai pon nangdopo lapusi dak netum aphan nangpachinidunlo. Si labangso aputhak nelitum hamphang asong pen cherok tok pen netum dak kachiniji aphansi netum vanglo. Lapen ladak jitu bazar committee Bokajan along, Bokajan bazar committee alanglitum tame initiative ave lapen chelang unde pusi non netum aphan nangpachinilo. Ladak bazar committee a president secretary atum tame thang inquiry ave, ladak kopi athe pensi ladak kevang ma kedo ma, lapen konat pensi kevang ma, konat asor ma, lahai arjuje pen ladak ningkan hini an bak dolo pusi nelitum aphan nangpachinilo. Lasi labangso aputhak la council kachari atum punon setame ardi kepidun nangji lapen ladak local EM dak Dekher Phukan akehai alangli tame initiative chen nangji, ladak methang local along bazar along dak kopi koson association si do ma lapen ladak konat mana aso pen Bihar pen kevang alanglitum aphan koson aniyom pensi dak adim kechak long ma, labangso aputhak alangliphan tame netum arju ingtungduk lapen alangli ladak chelangdun nangji, methang local along alangtum heloving pen dak lang-ok nangchejordun aphan kevang chot atum ladak ajo lote bang 200 bang 300 anang si nangdo pu lapen anerlo lote nana nene barjam lapusonsi dak netum aphan nangpachinilo. Si labangso aputhak netum hamphang asong netum KATSSA asong pen netum jasemet pet netum alanglitum aphan karjudam kangtung ba kepudam kangtung alo pini angbong pen dak labangso bajar hem along netum pakhali lam nangji pusi netum ahin pen pulo lapen ladak ningve pen ke dak dolongle bajar arni aphan dak Sunday market, Sunday arni si dak bajar dolong choji, lasi nelitum pini netum hoi dak hamphang asong lapen kadokave media hoi atum pen netum cherap rapes netum vanglo lapen dak netum kachini aphan netum nangkorilo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live.